Naidi. Nokni video khai tong. Oro hwnkhe khum bo kaiye, mui bo kailai. Hwnkhe mokdam. Hwnkhe tuma khum ho, ano. Ha? Tokla khitong da ho. Tuma no kormo kormo khe rol hwnkhe. Omo kormo kormo ta romani bo. Oh, oro de yong kirijak khare. Ta ho animal trap. Yong ba phiro ta. Ta ho kormo no. Ang ri rok sitra kanjak basa. Kormo no tam ho sade. Yellow traps. Khe omo khe tam, omo khe? Omo khe? Mulai rok haino rikha. Mulai de se kotor kotor. Kotor jat. Khumni bumung rok le tamo? Ang le bumung maya basai. Aswk de. Ko nirok ni obo khe? Ha? Kasi? Dragon, dragon. Bwthai thaya de? Waisa bo thaya kho de? Dragon. To, nwng de kai, ni chwla de kai? Ang kaio. Nwng de kai? Omo khe pukur nirok de? Oh. Agel kwrwi na bole pukur? Oro Bosong Thansa kamio kaisa greenhouse. Nirok no nukbai kha greenhouse. Omo khe tang tong ba bisingo, greenhouse bisingo. Teisa phaidi ganda o. Jalbera khum. Tama khum? Jarbera. Phalnai ta na? Khum no de phalnai, bwsa no, bubar no phalnai. Hingke oro ni o swijak tam tong component exotic flower cultivation under project protected structure. Crop garbera. Oh, garbera na? Hingke aro ni o borok commission de narwknai? Kisi suki samung khaio ta. Oh, tamo Hejamara under o tang khai? Self help group ni hoite obo. Borok ni under ni hoite ang Krishi Sokhi o samung khai ta ang. Krishi? Sokhi. Oh, Krishi Sokhi. Agri CSP. Agri CSP khai tongo ta, hwnkhe borokno ang training ma ri rio ta. Obo bahai bahai khe mwkhwtwng rok kainani. Krishi Sokhi na? Bahai khe aro hakha nwng Krishi Sokhi o? Borok obo TRLM rok, TRLM Tripura Rural Livelihood Mission hinwi kaisa project tongo, a project rok borok twlango ta training ri riwi. Ye nwng se aro bahai khe puila hakha Krishi Sokhi o? Puila de. Puila iko ang self help group khaikha. Self help. Bo group o nwng thang ba self help group le? Self help group 10 jona khlai kaisa group tongo. Oro para ni de? Para o. Mane 10 jon, 10 jon khlai kwbangma SHG tongo ta. Ye nwng chin para ni no 10 jon khai ha? 10 jon kwbangma group tongo. Haino no nini group ni bisingo chini para ni bising na ble? Hingke self help group ni hoite borok twlango ta, mane kwbangma CSP twlango ta, hingke Poshu Sokhi tongo, MBK rok tongo, hingke ang khe Krishi Sokhi o ta. Hingke Krishi Sokhi hingke obo mwkhwtwng rok kainani bobo hai khe obo. Emne khe o sesta rok bo ano help khaikha. Seven Sister Development hinwi. Seven Sister Development hinwi kaisa. Aro tang tang development tong? Aro de iko borok iko para o iko bahai khe borokno tisanani kwrwi rokno. Obo hai ta, mane samungni upore jemon livestock, agri, mane niji sak sak bachanani bagwi borok obo hai go ta borok manwi kairio, hingke bwchwlwi rok kisa. Nini o self help group ni bisingo nono kaisa tilang? Ano kaisa ya, kwbangma bisingo tongo. Nirok self help group ni hwnkhe yapri baksa de? Ehe, ehe, mo khe kaisa Pathsala o bumung kaisa khaina nangkha ta FFS plot hinwi. O Pathsala ni bumung mo kaisa bumung khlaikha ta abo. 20 jona khlaiwi. Poshu Sokhi hingkha khe Surobi. Chini o Purbo Chandpur ni. Bo khe poshu health o naio bo khe. Surobi bo biyang? Torit Moi ni bihik. Torit ni bihik. Bo khe Poshu Sokhi ta. Nirok obo hai khaimani kuno Honorarium rok de man, rang rok rojak, mase mase de rojak? O khepu khe mase mase riya, borok tamo bo problem wngkha CLF o, mane o khepu khe manya, agi khe mase mase. Male iko 2-3 hajar rok khe riwo ta. Hingke no, aro nini bwchwlwi rok toi phai? Ehe, bwchwlwi khe ang nije no khlaio, nije no paio, hingke o sesta rok kisa riwo. Kerong rok khe bwchwlwi rok le riya. Hingke tabuk ang o Agri bai connect wngkha. BLW je office ni obo Hejamara ni under o je S Rayo kre de BLW office. Borok bo ano tabuk hingke sai mankha ano khainai hinwi. Tabuk khe bongni oro manwi bwchwlwi sok paikha hingke no ano call khaio ta. Agi rogo khe siniya, saimanya riya ta san phano. Hingke tabuk khe borok ano khainai jat no hingke ro ta. Khainai jat hinwi tabuk khe ano rio ta. Obo hai. Hingke ang khe beshirbhag organic khlaio. Organic mane pura chemical sara, ang bithi sara, kuno. Hai phano musuk khile romano ble? Musuk khi khe rimano, ang bithi bo slamo ta. Musuk khini? Musuk khini, o jibamrit hinwi. Musuk khi tam tam khe swnam sa? Musuk bikhi, musuk swtwi, hingke beson kisa, kwtwi kisa khlaiwi amo slamo ta. Slamwi manwi o rio ta. Organic khlai ble na? NPK, abo nitrogen, potash, phosphorus ni abo samung khlaio ta. Hingke bithino rikha hingke manwi growth wngo hamo amtwi ta. Hingke yong rokni hingke nim blai rok bai khlaio. O sada blai rok bai khlaiwi spray gura de ma khai? Gura ma khai. Mane bwtwi khe ma tok ta? Nim no. Grinding khai ta khai mano? Rogwi ta rogwi. Rogwi se ma khai? Rogwi. Hingke bo hingke yong sa yong sa kok sa rokni. Hingke o nini o oboni si sagra de. Josa twma prize mamani? Garden organic khlai bwla, hingka organic ni hwte khe borok ano Balipara Foundation hinwi ayang Guwahati o. Borok ano nuhun kata. Oh, omo khe Guwahati ni se? Iko tola o swijak de diba. Balipara Foundation Award. Omo khe Balipara Foundation. Guwahati ni ta. Hingke omo khe boroni? Omo khai eko DM. Omo khe tang khaimani? Mo bo, aboni no Tripura ni rikha ta bo khai. Tma khaimani omo khe ma? Eko bo nutrition garden. Oh, nutrition garden. Ta. Nutrition khe tamo, nutrition garden mane tamo? Nutrition mane pusti ya diba? Nutrition garden khe tam tam no khaya na? Iko mwkhwtwng thakhe phol phokla, iko dragon tongo. Amlai rogo tongo. Jekuno mwkhwtwng. Mwkhwtwng. Potre pot khai kha ta. Potre pot. Kisa kisa khlai. Kisa kisa khlai. Obono ne nutrition garden. Nutrition garden. No, nwng phade phalma nwng cha cha? Phalo, chao. Hingke borok bahai khe nwng nutrition garden khaima no sorkar nuk phai tha, no prize rok borok phai de nai phai? Borok iko Terelem ni hoite borok nukha. Ha? Nukha. Borok hoite? Ani Google o bo bumung kajak emne khe. Borok se bahai khe nuk phai nang khaimani. Na de, na. Iko nai phai borok visit khai phai kha. Oh, visit khaimani. Nwng borok sa, nwng khaimano, nwng khaimano borok sirok kha ta. Borok nai phai. Chini block ni Hejamara block de. Sabo nai phai? Hejamara block ni aro CC rok tongo. Ha? Cluster coordinator rok tongo. Bumung se sa de. Nai phainai da. Tabuk to phaio thango borok to. Haino no. Iko. Chini borok de. Chini borok. Ako haino sabo, abo bumung. Iko kosong no ta, iko Aiduli song, ta khe BMC, iko Smriti Marak borok, ta khai kwtal ta. Age hinkhe? Age hinkhe Dipti song. Ha? Dipti. Dipti Debbarma de? Debbarma, Aiduli borok nai phaio, hingke borok district ayang o sai mano ta. On khai di. Bo hwnkha khe chini Bosong Baptist Church ni Hana Debbarma, bo hwnkhe tabuk belai kheno samung kaham khai tongo. Nutrition garden hi khaio, tam tam khai, boni greenhouse bo tongo. Hwnkhe Seven Sister development rogo bo involve wngjak. Hwnkhe tabuk boni thani chwng kwbangma swrwngjaknai tongo. Hwnkhe bo haino rang puisa bo baino nukhung chalogwi tongo bwsarokno pore thani rok. Hwnkhe belai khe kaham example chini bwrwi bo haino khlaiwi mano. Hwnkhe teibo ang hamjak sokha boni nutrition garden rok nugwi. Off khaisidi, hai photo. Ikle boni nutrition garden phunugrana. Mogodam tongo. Hwnkhe ayang khe dragon fruit, hwnkhe tei khe yang hwnkhe tam tam tong sagra de. Omo to, Obo hoiro sina. Mukhe mulai. Hingke yang chajaknai ja. Hingke tomato rok. Omo khe oro de nutrition no de kwlai. Mui fry rok. Mui fry. Omo khe phulkopi na. Bandhakopi. Bandhakopi de. Hingke omo khe tomato, omo khe yellow strap. Oh, yellow trap rojak. Hingke omo khe khum de, khum chajaknai de na khum de obo? Khum no wngkha na. Khum. Naithok bagwi kaio ang. Hingke ayang khe boni tam tong. Omo khe tamse, omo obo de chakumra de. Tam bubar se bar tong sal hamble chakumra. Hingke nai bwswk kwbang tong boni podre poti. Omo khe, omo tamo? Omo chajaknai ble na? Tang sing khumo. Iko, aborok bo to. Phantok rok bo tong. Erokon min tongo, pudina mani. Buko? Iko, iko oro. Oh, oro pudina, ikla pudina. Hoi thangbai lana. Hingke omorok hingke, oro khe moso tongo. Hingke yang moso. Omorok khe khum sina. Oro hingke khum bubar. Omo khe mulai, mulai na? Mulai. Ha? Bomo, ma? Dro? Broccoli. Oh, broccoli. Omo se bandhakopi omo khe. Omo khe? Omo khe? Ha? Tamo? Tamo swijak? Oh, lettuce. Aswk chikon chikon de sinjak liya ko. Omo khe to mui masing sai mano. Ang bumung le maya. Khum bubar de. Bubai da. Ikile omo bahai ni. Omo khe cactus ta, omo cactus dol. Omo khe tama, omo khum bubar de tongkha omo. Omo haino naithokjak na? Omo boroi khe kwtwi jat de. Boroi kwtwi jat pho. Lama. Omo hai achaima sina.